sen öleceksin ya ben. Destur var mıdır Halime Sultan? Buyurun Artuk Bey. Ertuğrul Bey'imden bir haber var mıdır? Allah'a şükür sultanımız Arabi'nin elinden şifayı bulmuştur yenge. Allah'ım çok şükür. İlk iş de Ertuğrul Bey'imizi Emir Saadettin'in gadrinden kurtarmak olmuş. Allah'ım şükürler olsun. Nerededir Ertuğrul, anda mı? Ertuğrul Bey'imiz Fasilyos'u yakalamak için alplerimizle birlikte harekete geçmiş. Sultanımızın emniyeti için Çağlar abiyle beraber Hanlı Pazar'a gidip sultanımızın emrine girmemizi ister. Dündar Bey'le birlikte alplerimizi sultanımıza göndereceğim. Tez varası Dündar Bey. Sultanımızı yalnız koymayasınız. Allah yardımcınız olsun. Baba sana emanettir Artuk Bey. Yolun açık ola Dündar Bey.
dönmeyeceklerdir. Bu fedailere güvenin tam değil mi? Hepsi benim emrimde bu işi üstlendi. Ser verirler, sır vermezler. Âlâ. Âlâ. Bir mesele çıkmasın Cabir. Sen de adamların da gözünüzü dört açın. Eyvallah. Destur var mı? Gel. Sultanımız sizi görmek ister Emre Hazretleri. Çık. Çık. Komutan Mükremes. Pazarı gözleyen askerlerimizden haber geldi. Ne var, ne oldu? Sultanlara gitmiş ama tedbiri elden bırakmamışlar. Sanki bir saldırı bekliyor gibiler. Sultanlara gittiğine göre neyin tedbirini alıyorlar? Ya sultanın gitmesi bir oyunsa? Nasıl olur? Ertuğrul bizi aldattı. Tekrar Vasilis'le askerlerimizi peşlerinden çektiler. Sultanı öldürmek için Han'a saldıracağımızı biliyordu. Buna mani oldular. Peki şimdi ne yapacağız komutan Mükremes? Tekrar Vasilis'i beklemeden Han'a biz saldıracağız. Ertuğrul Bey'in Tekfur Vasilius'a ettiği oyunu anlamaları uzun sürmez Emir Saadettin. Bunu anladıkları vakit Hanlı Pazar'a saldıracaklardır. Gereken bütün tedbirleri ben bizzat aldım sultanım. Kanınıza karışan uğursuz zehri atabilmek için siz ısrar buyurun. Ben iyiyim Saadettin. Ben iyiyim. Düşmandan değil de aramızdaki hainden endişe ederim. Sultanım, zehri size kimin ne vakit verdiğini bilmeyiz. İki obaya da misafir oldunuz. Bu melun hadisenin vardığınız bu iki obada vuku bulması muhtemeldir. Lakin biz onu bulacağız. Bu soysuzun Han'da içimizde olduğunu düşünüyorum. Öyle bile olsa belasını bulacak. Bu işi kimin yaptığını bulacağım. Saadettin.
peşine düşelim. Günkut, Kumral, evvela yaralarınızı sarın. Sonra yaralı alpleri hana götürün. Sultanımıza da olup biten her şeyi anlat. Emredersin beyim. Mansı, Turgut. Biz de Vasilyos'un peşine düşeceğiz. Yanınıza 2 alp alın. Efendim, atlar bu tarafta. Kaçmıyoruz ahmak. Ertuğrullar peşimize düşecektir. Bugün bu iş bitecek. Ya o, ya ben. Bu son savaş olacak. Sonra da sıra sultana gelecek. Bu taraftan. Bu taraftan. Harpler yok. Han savunmasız. Dere yatağından sızacak birlikler harekete geçsin. Emredersiniz efendim. Saldırı için atlara. Süper. Komutan Mikovas, Kale ve Çavdar Alpleri 4 numara hana ilerliyorlar efendim. Lanet olası uğursuz Türk. Biz oyunlarını anlayana kadar ovalarındaki alpleri hanlı pazara getirdi. Sayıca bizden üstün duruma geçtiler efendim. Bu saldırıda başarılı olamayız. Burada olduğumuzu biliyorlarsa onlar bize saldıracaktır. Bugün zafer günü değil komutan. Bu Adel'in de tek provası versin sağ salim kaleye dönsün. Ya Ertuğrul? Onu da tuzağına çektiyse? Nereye gittiklerini bilmiyoruz. Kaleyi savunmasız bıraktık. Dönmekten başka çaremiz yok. Turgut, Mamse, dikkatli olasınız. Vasilyos yalnız değildir. O soysuzlar her kimse. Onlardan biri olup bize tuzak kurup saldırmak isteyecektir. Gün bugündür beyim. Kurduğu son tuzak o itin mezarı olacaktır. Haydi, haydi. Zehirlendikten sonra neler oldu Aziz? Bana her şeyi anlat. Emir Saadettin Ertuğrul Bey'i hapsetti sultanım. Sizin davetiniz üzere bana gelen Arabi Hazretleri ahvalinizi işittiğinde sizi tedavi etmek istedi. Ama lakin Ama ve lakin ne? Emir Saadettin emniyetinizi düşünerek Arabi Hazretlerini hana almadı sultanım. Saadettin beni o mübarek adamdan mı korudu? Ertuğrul Bey'in alpleri ısrar etmeseydi alplerle birlikte Arabi Hazretleri de pazarı terk etmek mecburiyetinde kalacaklardı sultanım. Haddimi aşarak Emir Saadettin'in emirlerine karşı geldim. Ve Arabi Hazretlerini hana aldım sultanım. Emir Saadettin, Ertuğrul Bey neden hapsetti? Bu hususta bir şey söyledi mi? Ona güvenmediğini söyledi sultanım. Hekimbaşı ahvaliniz karşısında aciz kalınca Arabi Hazretlerinin sizi tedavi etmesinde ısrarcı oldum sultanım. Sen doğru olanı yapmışsın Aziz. İçin rahat olsun. Sultanım. Dündar Bey gelmiştir. Gelsinler. Dündar Bey, sultanımız seni görmek ister.
Bey'imin emriyle emniyetinizi almak için geldik sultanım. Kıyı ve Çavdar Alpleri uğrunuza can vermeye hazırdır sultanım. Senin de gözlerinde ağabeyinin cevherini görürüm Dündar Bey. Ertuğrul Bey'imin cevheri Allah'ın izniyle haddini bilmeyen soysuzlara cihanın kaç bucak olduğunu gösterecektir sultanım. Ertuğrul Bey'in muzaffer döneceğinden hiç şüphem yoktur. İnşallah sultanım. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Siz başımızda olasınız ki devletimiz payidar kalın. Sultanım, desturunuz varsa Hayma Hatun ile Aslan Hatun da sizi görmeye diler. Buyursunlar, gelsinler. Nasıl pusu için uygun ya? İzlerimizi takip edip geleceklerdir zaten. Ama efendim, sayacağız. Okçular onların çoğunu halletti. Eşitiz. Okçular kimdi hala bilmiyoruz efendim. Bizim askerlerimiz olamaz. Kimse kim? Bizi kurtarırlar ya sen ona bak. Bana göre Emir Saadettin'in adamlarıydı. Bu yardım ancak Emir Saadettin'den gelebilir. Nasıl olur? Ertuğrul'un yükselişine mani olmak için bize yardım ediyor. Dağılın. Dağılın herkes yerine. Yerine. Buyurun. Ben ecelimle boğuşurken Emir Saadettin Alplerinizi pazardan zorla çıkarmış. Buna rağmen sizler de Türk beyleriyle Hanlı Pazar'a geldiniz. Ne sizi ne Ertuğrul Bey'imizi yalnız koyamazdık sultanım. Allah'a şükür ki Arabi size şifa verdi. Ya İbnül Arabi derdime derman olmasaydı, ya Emir Saadettin Ertuğrul Bey'i suçlamaktan vazgeçmeseydi, o vakit ne ederdiniz? O vakit hakikat beklediğimiz yolda ısrar edecektik sultanım. Devletinize olan sadakatimiz ve inancımız ne sizi ne de Ertuğrul Bey'imizi Emir Hazretlerinin hatasına kurban etmemize müsaade etmezdi sultanım. Nice devletlerin sultanlarına sadık, lakin zaafa düşen emirleri yüzünden devletlerinin felakete uğradığını hepimiz biliriz. Artuk Bey, Arabi'nin sizi iyileştirmesi için ısrar etmeseydi, bizler Emir Saadettin'in hatasından dönmesi için teşebbüste bulunmasaydık, bugün Emir Saadettin'le devletimiz de zaafa düşecekti sultan. Sen de nikahlanacağın Emir Saadettin'e karşı mı gelecektin Aslan Hatun? Sultanımız için de Ertuğrul Bey'imiz için de cihana karşı gelmekte tereddüt etmeyiz sultanım. Hem Emir Saadettin'le nikahımız olmayacaktır. Öyle mi? Abimin vasiyeti için obamın başında olacağımı kendilerine söyledim. İntikamımız alınsa da Karacahisar fethedilse de obamı asla bırakmayacağımı kendisine arz ettim. Çavdar Bey olan babamın son evladıyım. Gitmek bana yakışmaz sultanım. Devletimi payidar kılan en büyük gücün siz hatunlar olduğunu her daim hatırlayacağım. Sizler o yiğit alpleri sadece doğurmakla kalmadınız. Yetiştirdiniz ve yanlarında cenge her daim hazır durdunuz. Bu milleti dimdik ayakta tutan siz hatunlardan Allah razı olsun. Gel bakalım Ertuğrul. Eceline gel.
Saadetten nereye kaybolur bu soysuz? Sanki yer yarıldı içine girdi. Beyim, dere boyunda atlar gördüm. Onların atları. Hala buradalar. Siz bizi uzaktan takip edeceksiniz. Belli ki Vasilius tuzak peşindedir. Emin ol beyim. Baş üstüne beyim. Tayyipler. Sen bize yardım et. Yardım et Tanrım. Komutan. Neler oluyor? Ertuğrul bizi oyuna getirdi. Tekfur Vasilius'u da. Ne demek bu? Vasilius nerede? Bilmiyorum. Bilmiyorum Ekaterina, anladın mı? Komutan Mikolas. Tekfur Vasilius'la baskına giden askerlerimizden biri geldi efendim. Hemen içeri alın. Emredersiniz. Nöbetçiler. Çabuk söyle ne oldu? Tekfur Vasilius nerede? Efendim, Ertuğrul bizi tuzağa düşürdü. Yanında getirdiği kişi Sultan Alaaddin değilmiş. Biliyordum. Lanet olsun, biliyordum. Canla başla direndik. Tekfur Vasilius yanımda kalan sağ askerlerle kaçmayı başardı. Ancak son anda yetişen okçular olmasaydı hepimiz ölmüştük. Okçular mı? Kim bu adamlar? Bilmiyoruz efendim. Demek ki Ertuğrul belası karşısında yalnız değiliz. Nerede olduklarını biliyor musun? Biliyorum efendim. Çabuk destek kuvvet gönderin. Hemen. Nöbetçiler. Hala dostunu düşmanını tanıyamıyorsun Nikolas. Okçuların kimin adamları olabileceğini dahi kestiremedin. Dua et Vasilius'a bir şey olmasın. Eğer olursa Ertuğrul bu kaleyi kendi alpleriyle dayanır. Madem bu kadar tecrübelisin, o vakit kim bu adamlar sen söyle. Sen göremeyeceksin Vasilius. Sultanım, Ertuğrul Bey'in yaralı alpleri pazara geldi. İçlerinden bir alp sizinle görüşmek ister. Gelsin. Anlat. Ne oldu? Sultanım, Vasilius ve askerleri perişan edildi. Ertuğrul Bey'in Vasilius'u tam öldürecekken
Başaramadı. Bunlar canından bile vazgeçmiş fedailer Emir Hazretleri. Ertuğrul'un peşini bırakmayacaklardır. Öldürmeden de geri dönmeyeceklerdir. Ya da öleceklerdir. Herkes bir gün ölecek. Öyle değil mi Cabir? Maksat hasıl olmadıktan sonra ölmüşler bana ne? Kime ne? Yalnızca kendi çukurlarını doldururlar. Emir Hazretleri, Ertuğrul Bey nasıl Vedat ve Vasilyus'u takip ettiğini biliriz. Çok fazla halde yaralı geri döndü. Gönderdiğimiz fedailer muvaffak olacaktır. Sen Ertuğrul'u tanımıyorsun galiba Cabir. Bir fırsatları vardı. İlk anda onu indirselerdi o vakit bu iş biterdi. Artık çok geç. Ertuğrul tedbirini almıştır. Dua et. Fedailerden birini bile canlı ele geçiremesin. Çık. Meşale. Zalimler için yaşasın cehennem. Söyle Katarina. Vasilyus'a yardıma gidenler kimdi? Emir Saadettin. Sen ne dediğinin farkında mısın? Bu olamaz. Öyle bir olur ki Mikolas. Sultan'a ve Ertuğrul'a karşı en büyük müttefikin Emir Saadettin olacaktır. Bu desteği kullanamazsak kaleyi kaybederiz. Kaleyi teslim etmeyeceğiz. Vasilyus dönecek. Ertuğrul onun gırtlağına çoktan çökmüştür. Gönderdiğin askerler imdadına yetişemeden Ertuğrul onu çoktan öldürmüş olur. Sonra ne olacak Mikolas? Türkler doğruca buraya gelecek. Sularımızı aşamazlar. Kalede tek çatlak dahi yok. Askerleri 2 katına çıkarttık. Daha çok asker isteriz. Hala anlamadın mı? Savaşı askerlerin sayısı değil, komutanın aklı kazanır. Sen bunca şeyi neye dayanarak söylüyorsun? Sen buraya daha dün geldin Mikolas. Ben yıllardır onların içindeyim. Ne düşündüklerini iyi bilirim. Ve babamın yadigarı olan bu kaleyi onlara bırakmayacağım. Nasıl? Emir Saadettin'in desteğiyle Ertuğrul'u öldüreceğiz. Başka çaremiz yok. Selçuklu'nun veziri Emir Saadettin Ertuğrul'u öldürmek için bize niye yardım etsin? Ertuğrul'un başarısı Saadettin köpeği çileden çıkarmıştır. Onu bitirmek için her şeyi yapar. Gönderdiği okçular bunun ispatıdır. Dün kocamla işbirliği yaptı. Bugün benimle yapacak. Kaleyi teslim etmeyeceğiz. Vasilyus dönecek. Dönemezse... Dönemezse Mikolas, kalede benim devrim başlar. Bitti beyim geberdi. Doğan kardeşimin de. Aliyar kardeşimin de. Daha nice Alp'imin kanı yerde
korusun Ali Yar Bey. Vasilyos'un leşini ana götüreceğiz. Samsa, tezkaleye var. Onlara de ki, gelip tekfurlarının leşini alsınlar. Emredersin beyim. Zalimlerin kellesini alırken tüm ahali seninle gurur duyacaktır. Zafer bizimleyiz. Allah'ındır Samsa. Hak yolda oldukça kimse bileğimizi bükemez evelallah. Lakin bir gün zaferi kendimizden bilir. Gayemizi unutursak, davamızı ganimetler için, şan şöhret için kirletirsek, o vakit Rabbim bizim de boynumuzu büker. Şimdi diyeceklerimi iyi işitin alpler. Benim alplerimin de kalbi iki sevgi taşıyamaz. Fikrimiz neyse, zikrimiz de o olacak. Gayemiz neyse, yolumuz da o olacak. Maşallah kurban olsunlar ona. Ertuğrul Bey'den, Alplerden hala haber yoktur. Acaba başlarına bir şey mi geldi? Allah korusun. Ağzını hayra açasın Hafsa Hatun. Her geç haber gelecektir. Sen endişe etmeyesin. Bamsı ne vakit Cenk'e gitse, sanki ben de onunla Cenk'e gider gibi olurum. Ne kadar ağır bir imtihan bu. Alp Hatun metanetli olmalıdır Hafsa. Güçlü durmalıdır. İradesine hakim olmalıdır. Derdini yel almalı, sel almalı ki erin Cenk'ten döndüğü vakit onu güler yüzle karşılayabilesin. Bu hep böyle mi olacak Halime Sultan? Ayrılık ve vuslat bizim kaderimizdir Hafsa. Bundan sebep her daim sabırlı ve metanetli olmak mecburiyetindeyiz. Ah! Banu Çiçek! Banu Çiçek! Çiçek! Ah, geliyor. Bebem geliyor. Hafsa! Tez ebelere haber et. Hemen gelsin. Tamam Halime Sultan. İyi misin? Sırtını yasla. Ay! Vakittir Halime. Sultanım. Benim meşrebimdeki adamlar üzerine urba değil kefen giyer. Kefenin sardığı bir çare tenimdir. İçindeki can da uğrumuza feda. Han Ertuğrul Bey'di. Siz de onun misafiri. Kim farklı davranırdı? İbnül Arabi gibi mübarek bir adamın şerrinden mi beni korursun Saadettin? Yoksa devletimde hiçbir beyime vermediğim imtiyazı verdiğim nice emirlerimden, komutanlarımdan daha çok itibar ettiğim Ertuğrul Bey mi? Cevap veresin. Neden? İbnül Arabi Hızır gibi yetişip canımı kurtarmasaydı ne olurdu bilir misin? Türk beyleri senin elinden Ertuğrul Bey'i zorla alacaklardı. Çünkü onların gözünde Ertuğrul Bey'in itibarı seninkinden kat be kat fazladır. Eğer ölseydim Saadettin, değil imparator, Haçlı ordusu gelse senin verdiğin zararı veremezdi devletime. Senin zaafın Saadettin.
sadece benim ölmeme değil, bu toprakların kardeş kanına boyanmasına sebep olacaktı. Senin zekana, becerilerine daima itibar ettim. Lakin sen en müşkül anımda beni de, devletimi de tehlikeye attın. Beklemek beni öldürür ana. Gel. Gel buraya. Vaktiyle cenkten hiç dönmeyen babamı beklerdim. Sonra Süleyman Şah. Daha sonra da evlatlarımı bekledim. Sığındığım tek yer Rabbimin şefkati oldu. Başımızda bunca dert, bunca acı varken bir de Emir Saadettin. Ne diyor hala? Onun hatunu olmayacağımı söylediğim vakit benden asla vazgeçmeyeceğini söyledi. İçindeki bitmeyen garezi diline doladı. Dönüp dolaştırıp sözü Ertuğrul Bey'e getirdi ama. Ertuğrul mu? Onu neden karıştırır bu işe? Ertuğrul Bey'e güvenip obamın başına geçtiğimi söyledi. Ertuğrul Bey'in bana ve obama sahip çıkması yüzünden onu reddettiğimi düşünür. Cehenneme kadar yolu var. Uğursuz. Destur var mı ana? Gel Dündar gel. Gel oğlum. Ertuğrul Bey alplerimize geri dönüyor ana. Hana doğru gelirler. Allah'ım sana şükürler olsun. Sözlerinizden anlarım ki tedbirlerim sizi tatmin etmemiş sultan. Sizi o halde yerde çırpınırken gördüğümde zaafa düştüm. Şimdi daha iyi anlarım. Lakin bedel ödemeye hazırım. Sana itimat edip idaresini verdiğim bu topraklarda nice Türk beylerinin saygısından mahrum olduğunu görürüm Saadettin. Sultanım, içinizde vazifemi yerine getiremeyeceğime dair en ufak bir tereddüdünüz varsa, bu melun suikastı yapan alçak bulunana kadar beni görevimden azledin. Hatta canımı isteyin. Uğrunuza feda olsun deyip seve seve celladıma teslim olayım. Sultanım, Konya'dan bir olak geldi. Size bu mektubu getirdi. Sarayımdaki aynı yakalamışlar. Pervanem Kasım'mış. Her şeyi itiraf etmiş. Benim burada olduğumu imparatora haber eden de oymuş. O vakit sizi öldürmek için bu sihir hadisesini tertip eden de Vasilus alacaktır. Tam da böyle bir alçaklığı yapacak adam. Gözünü toprak doyurana kadar nefes aldığı her ana lanet edecek. Sana gelince Emir Saadettin, Allah nasip eder de Ertuğrul Bey sağ salim gelirse ondan af dileyeceksin. Emriniz baş üstüne sultanım. Sultanım. Ertuğrul Bey alpleriyle geri dönüyor.
milletimize savaş açan Vasilius Salih'i hak ettiği cezayı almıştır. Yiğit odur ki devleti için, milleti için kendini feda eder. Er odur ki karanlığın en koyu anında milletine umut olar. Ertuğrul Bey, bu zor günlerde cesaretinle, yiğitliğinle milletine umut oldun. Allah senden razı olsun. Şehitlerimizin hesabı sorulmuştur sultanım. Aliyar kardeşimin, Doğan kardeşimin ve dahi nice Alp'imin kanı yerde kalmamıştır. Gayrı kaleleri başsız kalmıştır. Başsız kale sancak ister. Şerefli sancağımızı kalelerinin burçlarına sen dikeceksin. Zaferin mübarek olsun Ertuğrul Bey. Sizler zalim karşısında izzetli ve azametli, mazlum karşısında tevazu sahibi oldunuz. Allah vaadini yerine getirdi ve sizleri mazlumlara önder kıldı. Allah sizleri nice şanlı zaferlere eriştirsin. Amin. Anam kurban olsun sana. Allah'ıma çok şükür. Bu belayı da def ettiniz oğul. Eyvallah hanım. Sözünde durdun Ertuğrul Bey. Abimin intikamını aldın. Allah senden razı olsun. Yiğitliğinle, çağının